Uwumeleze nje umzimba. Yebo, amen. Sizake hlabelele ke egameni likaJesu waseNazaretha. Sizake hlabelele ke bazalwane nje uYesu sincede ke siphakamise ke ngumvangeli fulani ake azosipha nje izwi ngale mini namhlanje ke liphumle bethunana. Hayibo, amen. Kunini ndashumayela. Hayibo, haleluya. Bala ke sizakuthandazisa wena ogulayo, wena unengxaki, ungamnaxhala. Hayibo, amen. Now onengxaki ufuna ukuthandaziswa kuyo, we are going to pray for you and I believe that God is going to help you today. Hayibo, amen. Awutsho ke umhlabelelo wecilongo, uyathanda lo cilongo utata omkhulu. Hayibo, amen. Ngokuhlabelele kumphakamisa nje umafula egameni likaYesu waseNazaretha. Ithini ingoma yakhe ethi yakhe? Senginikela. Senginikela pho yebo siya. Ihlazeka. Lapho obami ewe sethi. Sihlonipha wena. Utshilo nana masikuve. We thank you Jesus. Ngegama lenkosi singahlala phansi. Baba wethu osezulwini sithembe wena. Sithemba wena wedwa. Nkulunkulu Nkulunkulu. Uze ube khona. Chapter number 13, verse number 1. Uze uwe unaphakathi unaphakathi Asibulise utata umfundisi walapha ekhaya, sibulise nomama, sibulise umfundisi uMenziwa, sibulise ootata abakhoyo, sibulise nomama abakhona, sibulise abantu abatsha i-youth ngegama lenkosi uYesu, amen. Besizama ubulisa egameni lenkosi uJesu, amen. Besizama ubulisa egameni lenkosi uJesu, haleluya. Uamen ukhona, besizama ubulisa egameni lenkosi uJesu, haleluya, haleluya. Siyambonga kakhulu ke uYesu. Ndingwakwafulani ifani yam, izono zam zixolelwe, uYesu ndamamkela, ndaxolelwa izono. Ndiyambulela kakhulu kuYesu wandenzela inceba ukufika kwakhe ebomini bam uba andixolele izono. Asibulele kakhulu okokuqala eli thuba ndilifumanayo ukuba ndikhonze ibandla likaThixo ngezwi. Siyalibulela kakhulu eli thuba noba ndaligqibela kudala. Igama lenkosi uJesu malibongwe. And okwesibini sendadefiswa kakhulu. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Xa ndizawushumayela noko thina siphulise rafu. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Ayibo, amen. Uve kuthiwa shumayela ngoku. Igama lenkosi uJesu malibongwe. So apho sihamba khona siyadefiswa. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Kuthiwa uzawushumayela uzazi 4 days before. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Kodwa ke siyabonga ke uThixo bathandekayo ngeli thuba kakhulu ngegama lenkosi uJesu. Ngeli xesha lizayo kunezinto engcwele azibeke entliziyweni yam. Ndathi ke kuba ndishumayela late, ndaqonda uba zezinto zaba ndizithethe late. Igama lenkosi uJesu malibongwe, amen. So ke nani ndizawunabela. Nje izandla zakho ndizawulenza njani abathandekayo? Ndawulampela noba ndazukunika oko kwalethi, kodwa ndizawubane ndiqabela phaa naphaya. Igama lenkosi uJesu malibongwe. Ndifuna ke bathandekayo sibonisane ngale ndawo. Andizugijima, ndizoba very slowly, uhlale nam nje keep on kancane. Ndifuna sibonisane nencwadi yaseyo chapter number 13, sibe very slowly bathandekayo, sikhawuleze ukuva ngegama lenkosi. Ndifuna sibonisane ngebandla lase-Antioch, ngoba ibandla sesinye seziqu zikaThixo ezisemhlabeni. Igama lenkosi malibongwe. That is why uThixo engeke kugweba, soze uThixo awuphose umlilo ibandla lingekathathwa, ngoba ibandla sisiqu sikaThixo esisemhlabeni. Ngamanye amagama, if ever uThixo angaphosa umlilo emhlabeni ibandla lingekathathwa, uyobe ulimaza umzimba wakhe. So that is why before uThixo athobe umlilo, kufuneka kuqala kufike ikhwezi, ibandla lifuduswe lisiwe kwezasemazulwini indawo. Igama lenkosi malibongwe. So ibandla kunendlela elikhonzwa ngayo. Xa ufunda incwadi kaTimoti, uPaul ubhalela uTimoti, uthi, "Timoti, ndiyakuyala nyana wam, uba kwenzekile ndalibala, ndiyakubhalela incwadi." Ngelo xesha uPaul ubhala la mazwi evalelwe ejele, ebotshwe izandla nenyawo. Uthi ke kuTimoti, Timoti uchapter 3 verse number 15, athi, "Ndiza kubhalela le ncwadi so that you may understand uba ibandla likaThixo likhonzwa kanjani, ngoba ibandla likaThixo kukhona iphethini ebekwe iBhayibhile ukuze lifikelele kwimaturity, ukuze libe vibrant, ukuze libe libandla elinamandla, ukuze libe libandla elingadinwayo, ukuze libe libandla eliphethe imvuselelo, ukuze libe libandla elithi noma likhonze lingenasizini. Alinayo isizini yophelelwa ngamandla, alinayo isizini yodinwa, alinayo isizini yotyhafa, ngoba indlela elikhonzwa ngayo yindlela yephathini. Akona igama lenkosi. So uma sibambe iphathini to make a church to be vibrant, ngoba uJesu uthi bafundi, "Lowo makaze kumazosela." Athi lowo ukholwayo ngokutsho kwesibhalo, kuye lukholwayo, not ecaweni yakhe, kodwa kulo ukholwayo uyoqhaphuka imifula iphuma nemililini yakhe. Ngamanye amagama, aba bantu bazawuzalwa nguMoya oyiNgcwele, ayingobantu abaxhomekeke ebantwini ukuthola imvuselelo, abantu abafusefuze, ngabantu abapha nemvuselelo. Imvuselelo bathi noma komhlaba komile, abantu bakhala ngebhalela, kodwa bona bakhala ngemvula. Chapter number 13. Ibandla, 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 ibandla. We must suppose to be the vibrant church. When we speak about the vibrant church, sithetha ngento unstoppable. Sithetha ngento eyi-solution ehlabathini. Ayikopi imikhwa yehlabathi. Ayikopi izinto zezwe. Ayithathi into ngaphandle ifake ngaphakathi. Kodwa ihlabathi xa libona ibandla, libona ithemba, libona into yokukhulula. Ayilobandla elithatha ngaphandle lisifake ngaphakathi, kodwa ibandla liyi-solution, lisisombululo sokukhulula abantu. Liyi-solution ibandla, ngoba lihamba ngomlilo, lihamba ngamandla. That is the vibrant church. Ufunda. So namhlanje first on Sunday. Sizawufika apho, sasawufika, sawufika, sawufika. Sasithi kaningi sibonisana about the Church of Antioch. Ngoba kunebandla elokhiwe ngo-Antioch. Ibandla lase-Antioch. Bendistart incwadi yeZenzo, ndafika kule ndawo to understand the Church of Antioch. Uthi lo mbhali, ibandla lase-Antioch lokhiwa ngabantu abangenatayitile entabeni, lokhiwa ngabantu abangenasikhundla, yaba ngabantu abaqala ibandla lase-Antioch bephuma abantu eJerusalema ngenxa yentshutshiso eyabakho eJerusalema. Baphuma abantu bengenamagama, baphuma abantu bengenancwadi, baphuma abantu bengaziwa, baphuma abantu bengazinto, kodwa bephethe igama likaJesu, bephethe uYesu ophilayo, bephethe uJesu onamandla, bengenaso isikolo, babengafundanga, babegcwaliswe ngamandla kaMoya, babegcwaliswe ngumlilo. And they went to Antioch because of intshutshiso. Xa befika ku-Antioch, bazale ibandla. Now, kuthiwa ibandla lalingqinelwa ngumoya, lalimuve ibandla nge-anointing, lalingayazi ebandla into yokubanda kwenkonzo because they were spirit led ngumoya ongcwele. Lalingakhokelwa mntu, wayengekho umntu onamandla olilawula, ngoba eli bandla lalizelwe intambiso kamoya. Okwesibini, eli bandla kodwa lalingqinelwe, tata uDuma, lingqinelwa ngabantu, lingqinelwa i-community. I-community, abantu abangasizwanga, xa bebona libandla, iBhayibhile lithi aba bantu noma bengakholwa kodwa babona abantu abasizwe kwalibandla, kangangokuba lade lanikwa negama elibandla uba ngamaKrestu la, ngoba igama elithi singamaKrestu lavele eAntiyokwe, livela kwaba bazalwane ngenxa yendlela abaphila ngayo, nathi ngenxa yendlela abashumayela ngayo. Kodwa abazalwane banikwa igama loba ngamaKrestu, ngoba igama lithi maKrestu. Abantu abangakholwa babona uKrestu kwaba bazalwane, babona indlela ohamba nothi ayoprofetha, nothi ayoshumayela, nothi ayohlabelela. Babona indlela abahamba ngayo, indlela ohamba kwaba bantu bafuzela Kristu. sawo ngakho ngexilongo nathi ngesiprofeto nathi ngelwimi kodwa ngendlela yokuhamba. Naliphi holiness? Abanye bandla iglory yebandla ifumaneka kwi-holiness. Singayihhovisi ibandla ibe nabantu abarayithi sibabeke phambili, kodwa ukuze kube glorious liglorify holiness. Ungafuna ubona ubuqaqawuli sehla, ungafuna ubona amandla sehla, asidingi wacela amandla, sihlala kwi-holiness. Asithwele holiness, amandla yehla, ayasehlela amandla. Haleluya! This church, ayimine ufunda funda bamfundisi thandaza, ayimine ayimine. Ukuthunywa kukaBharnabha noSawule. Ke kaloku ebandleni laseAntiyokwe kwakukho abashumayeli nabefundisi. We are talking about a local church of Antioch. Kuthiwa this local church yayinabefundisi. Yayinabefundisi. The local church. Lalizele ngabafundisi. Hamba. UBharnabha uSimon. Yima-ke lalinabefundisi nabaprofethi ibandla lakwa-Antiyokwe. Ngamanye amagama, the Holy Spirit xa ekhona phakathi kwethu uyanyula, uyanyula bakhe ngaphakathi kwethu ngoba ibandla liyimaturity uma ingcwele ngekho ibandla liyibuvuthondaba uma lihamba nge-emotions ayizonyembezi into lisakumaturity into lisakumaturity ngomoya ingcwele ayibakhala into lisakumaturity lidrayiva ngumoya lisiwa phambili ngumoya ihanjiswa ngumoya ngumoya oliphushela phambili lisiwa phambili nguya. So this church glorious inabefundisi. Fuya understand le nto kodwa yayinabefundisi inabaprofeti because ibandla alokhiwa zii-organizers ofunda incwadi yesiKronike iBhayibhile lithi wena uJoshafati ezawukulwa nama-Amaleki ehlangene nama-Amoni. Kuthiwa ii-organizers zabekwa ngasemva kwathathwa abantu abaphethe umphongolo. La bantu baphethe umphongolo ii-worshippers zabekwa ngaphambili. Xa sibekwa ngaphambili ngoba kukapa abantu abanomsebenzi ngoba asiyi emfazweni nabantu abangayazi i-spiritual warfare, asiyi emfazweni nabantu abangangenwanga ngwengwele. Sizawuhlulwa kuloo mfazwe. Sithembe ntoni bathandekayo? Uthi ohlonelelayo empini sawuthini? Siya njani empini engekho? Siya njani empini engasekho? UJoshafat wathatha amadoda namantombazana. He chose wisely. Wababeka in the forefront so that bakhele ibandla to the war. Bakhele ibandla to the victory. Kuthiwa zanto because they are the people of the spirit. Kodwa lelizwe liyohlangulwa ngabantu abagcweleyo, liyohlangulwa ngabantu abagcotshiweyo ngomoya oyingcwele, liyophushwa ngabantu abagcweleyo, not abantu esibathandayo, not abantu esibaziyo, bazovuswa singabazi, ibe ngamageza azothatha lolo church alibhekise phambili, azothatha lolo church abuse kumaturity. Uyabiza lolo church kumaturity, uyafuna lolo church emajimujimini angayiwa mntu. Haleluya! Udinga abantu bakholwa abagcotshiweyo to take the church balisa phambili. Singanikhethi ngoba nifundile, ngoba nizayicima letho. Singanikhethi ngoba ninemali, ngoba nizonakalisa lento. Kufuneka silijonge esibakhethe babase phambili, ibe ngabantu esibaziyo uba bayazana nomoya, bayamazi umoya, bazama balahla lo mlilo. This church alibabefundisa when sithetha ngezipho, loo nto lugcoba lonke. Uyabona uba bathetha uba salugcoba lonke, asilugcoba. Two, laline-prophet, ngoba ibandla lingena kwizinto because sibekwe i-prophet. Ibandla elingena-prophet, ibandla elothuka seliphambili esihlungweni, ibandla elifunda ngempazamo, ibandla elothuka selifikile endaweni. If we cannot silence the prophet, i-prophet zikaThixo zinikwa indawo in the church ukuze ibandla lingadileki. Haleluya! Ibandla lingadileki, ibandla kodwa ibandla libheke kumatholi, liyazi uba nesake sayibona. This church ayinabafundisi because the fivefold ministry kufuneka ebandleni ibonakala. In a vibrant church, i-fivefold ministry kufuneka sibe nabantu abane-apostolic anointing. Okwesibili, when sithetha nge-gifts and ministries, asithethi ngento ehlala kwibhlukhwe, sithetha ngento ehlala koomama, sithetha ngento ehlala kootata, sithetha ngento ehlala kumantombazana, ihlala kwabagugileyo, ayigugelwa leya lapha. Ezasemhlanje ziyagugelwa, kodwa leya lapha ayigugelwa. Idinga abantu ordained, idinga abantu abagcwalisiweyo, idinga abantu, hayi bo bazalwane, hayi bo, idinga abantu aba-ordained, abantu abagcweleyo. Kukho othandayo before senza wena, before uSamson aqhubele inkukhu, he set a pattern. Abana siset i-pattern la ukuze silikhonze. Kwenza i-pattern, i-pattern. How can we burn the fields of the Philistine? Amasimo amaFilisti siwatshisa kanjani? Because if ever singenandlela yobatshisa, sakohlulwa sesiphakathi. So this church of Antioch lalinabaprofethi, i-fivefold ministry zayikhona kwelibandla. Ukhona omama notata abane-anointing ye-apostolic, sibe nontombi. Mshumayeli, Baba Ngcwele, sikhumbule izenzo zakho. Abantu abatsha ababegquma ikliniki besithi bona nje ukhona ososindisayo. Sikhumbule izenzo oomama begquma isikolo bengahlali enkonzweni epholile kodwa bagquma isikolo abamama besithi nabo lesophilisayo silindiwe ngaphandle ihlabathi lilindile asibizelwanga hlalani sibizelwe kwambani le nto sinayo apha ifuna abantu abaphumayo kuyaphula kuyahanjwa imiphefumlo lesiyithandazelayo isiyasidinga ilinde thina. Sifake bhasi edinini. And yazi uba inoba masifane siwa ngepulpit kodwa uba umsebenzi. Into ezawusilisa kukungabe ubani namhlanje uyaphinda aphinde ubani kungabikho komsebenzi. Because when the church is vibrant, abantu babona isidingo sophuma ukuze singalwisani nepulpit. Amakhulu aqala xa ngabanye abantu bengenanto kwenza. UDavide izala lomfazi kaUriya wayengayanga emfazweni. Wabona umfazi kaUriya ngefestile. Abantu abangayingeni emfazweni noma kuthiwa kungena imigandazo babayingxaki emezweni, babayiproblem balwa abavuswayo. Aba bantu bangangena kufe iba ngabantu abaciba ngathi uyavuswa, iba ngabantu abamdebelela phantsi nongathi uthi uyaphakamisa. Into ezikweli kolejele kodwa yaqala sibhongo. Yakudala sibhongo. Wasandovuswa kwamcima kwamdam sasingesinjengawo nathi. Safika sivutha kanjena. Safika sibalela ngolu hlobo lwabo. Those people ngabantu abangazi warfare. But today, thank you God, thank you Jesus, because I am here to provoke. Ndizoniprovoka bandla lasechosen, ndizoniprovoka bandla lakuthi, ndizovusa into ezifileyo, ndizovusa into ezilahlekileyo. Ababekade belinda mababuyele kulindeni, ababekade bethandaza mababuyele ekuthandazeni. Liyaphela ixesha, bayaphela abantu. I am here to provoke you. Arise. I am here to provoke you. Sanubalisa uThixo wenze izolo, usenza nanamhlanje. Sanuyiqonde madoda ekawileyo, usakhona lo moya, usapha. Usahamba, usahamba, babumntana usahamba. Le ndaba isahamba ivusa abafileyo. Ivusa abafileyo. I shall do things ezingazange zabonwa. Sendiyavana njalo. I shall do things ezingazange zeviwa. Not for the next generation, but for this generation. Arise, bandla lasekhaya. Arise. Abashumayeli. Arise. Omama balapha. Arise. Ngenani kwiiministri zenu. Yekani isikhundla. Isikhundla siyaphetha. Ngenani kwiiministri. Ikhona into engakokisiyo. Isikhundla siyakokisa. Ngenani kwelinye ekhaya. Ayibisi yasekhaya. Ndonwabile mna ngoba ndathemba into my ministry. Andifuni followers ngoba intoni calling yam indibizele phandle bethe enkonzweni. Andifuni bantu abazobizwa ngofulani. Abantu abaninzi bandithumile bathi bebeba ndaqala into yam. No! Sichatshazelwa sithi apha yintoni ebekiweyo nova. Haleluya! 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 Masivuse liphakele ixesha lejeke ebantwini isakhono yabisayo. The Holy Spirit. Mnandi la moya. Ngoba siyabalibala abantu. Siyabakhohlwa abantu. Asijongi mistakes leadership. Asijongi impazamo zabo. Hayi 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 hayi. Asijongi umfundisi benzi uba wenzani. Elikamoya limnandi. Olukhulu. Uma sibeka umoya Ayisambulo. Abazulu bezibonala njani? Hallelujah. They will tap in the Holy Spirit. Bathi sesilahlekile isambulo basibuyise. Bathi alinja ivangeli. Sisesimiwa. Akho isambulo fulani bhuti. Ayaphapha. Kwakuhlangene nomoya. Sibeka umoya phambili. Sibeka ngaphambili. Akazi. Akazi. Njengoba ngifundisa sengathi le nto iyaprovokeka. Njengoba ngifundisa I see the spirit. Kukhona abawudemayo njengoba The Holy Spirit uyazikhongela. Kukhona ababizayo abathe into their calling. I-calling yakhe iyadilelwa. Ungubani wena ubambeza icebo likaThixo? Hayi uthi uThixo madoda. Nakomuzi wophi? Uthi wophi who are you? Ubungathiwe icebo lami. Wawuphi wena wophi? Mhlana ngidala ilizwe. Ungubani wophi mani? Ubungabambezela icebo lami. Ngena kwiministry yakho. Ngena kwinto ebizelweyo. Iyena seyinikwa sithi saphinda siyohluthe. Ngena kule ibizelweyo. Wabizelwe ntoni wena? Hayi, icebo likaThixo liyadilewa ngoba nijonge isikhundla nina. Icebo likaThixo liyadilewa ngoba nilinde ukonyulwa. Sanulinde ukonyulwa. Ikhona zalapha, zikhona zikamoya. Chapter 10 verse 44 is right. Chapter 10. Jesus. Oh my God. Intetho kaPetrose kwaKorneli. Intetho kaPetros kwaKornelius. UPetrose wathetha wenjenje. Ngenene ndiyaqonda ngoku ukuba Verse 44, verse 44. Verse 44. Iintlanga zamkela uMoya oyiNgcwele. Yes. Esathetha nje uPetros. This is what you need the most. This is what you need the most. Is the Holy Spirit. Hallelujah. Is the Holy Spirit. Hallelujah. Awuthi ubeka zandla. It's a Holy Spirit. The Holy Spirit. The Holy Spirit. The Holy Spirit. Oh mama, I see they are rising. Khona ngithetha nabo. Maybe this message can be so arrogant to you, but I am ndithunyelwa khona ndithunyelwe kubo. And then ndithunyelwe kubo bandiva. I can feel the spirit kuzawunyakazela. I won't wait for the season of December, but the ministry starts now. Isibhedlela sewudwala. Iyopena sewudwala. Ikliniki sizoyiphi laa nto ibingakuthulisa ebhasini? Iphi laa nto ibithi uhlele ebhasini awukwazi uthula wena? Where is that thing? Iphi laa nto ibisesikolweni? Ugqiba isikolo ngebreak. Uthi bona nje ukhona esosindisayo. Ukhona esosisabantu emanyaleni. Ukhona esosisabantu. Iphi laa nto? Athandazi rise. Balindi rise, watchmen rise. Rise, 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 rise. Rise, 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 rise. Rise, rise, rise. Rise, rise. Sithi sodwa, sikulo sathi wodwa, masingaqali lodwa kungekho msebenzi. Makungaqali izinto zethu umsebenzi engekho. Makungaqali iprogram ingekho yenziwa ngesibonayo. Makuqale zakhe silandele ngezethu. Maqale zakhe, masibone senza ezethu, mazilandele. Ushanda khabasatha ikhabasatha uyashika uya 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 mandalikosatha. Njengoba ngifundisa, let us tap, let us arise. Ungaba ngenyawo zakho, ungiyakwazi izandla zakho. Because the Spirit is here. Full verse 44, the Spirit is here. Let this delegation of the Holy Spirit may be with us njengangoku. Verse 44. Esathetha nje uPetros, Esathetha uPetros, wehla uMoya oNgcwele wehla uMoya oNgcwele phezu kwabo bonke wehlela phezu kwabo bonke abo babephulaphula. Wehlela babemamele. Uyabona, xa ubungamamelanga akazikwehlela. Wehlela babemamele, wasuka wabehlela. And when He's there, He will take us far. Xa ekho uzosisa phambili. Masibe ngenyawo, masibe ngenyawo. Uma bekhona abakuzayo abathi kwentele, ndikhumbula izenzo zakho, andisafuna utata zango-2020, ndifuna zangoku. Andifuna zango-2019, ndifuna zanamhlanje, ndifuna zangoku. Gijima sangaphambili, gijima sangaphambili. Sifuna zangoku, sifuna zanamhlanje. Masingabali simbali siphila yinto zabali simbali sisekho, siyibalisa balisa njani sisekho. Jesus. Khawuleza izandla phambili. Khawuleza izandla phambili. Holy Spirit. Uzogcwalisa kaMoya oyiNgcwele. Holy Spirit. Bangana naye, bangana naye. Holy Ghost. Bangana naye, bangana naye. Yes, Lord. Nhliziyo uyobambana naye. Wena, wena lakwabazanganini. Wena, shiya, shiya, nakapashete, ikabasana, Yakho uthanda. Vula wakho umlomo nawe. Uthandaze. The Holy Spirit is here. The Holy Spirit is here. The Holy Spirit. Esathetha uPetro, wasuka bawela. Bonke belivisa. Uyafana. Uyafana. Namoya. Ekasa mabheku. Namoya. Ekasa mabheku. Wangena amadondela empilo waqalula. Kodwa asafuna amadondeni. Sasifuna sahlala phakathi. Ndibuyela moya. Hlala kumoya. Hlala phakumoya. Hlala kumoya moya. Hlala phakumoya. Hlala. Hlala. Ngifuna ukuzwa. Hlala, hlala. Dwell, dwell, dwell. Dwell, dwell. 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 In the name of Jesus. Ogogo namakhulu. Babuyela kulungeni. Babuyela ethandazweni. Laba. Qhubeka thandaza, qhubeka thandaza. Yoyisa ezi zinto zilapha engqondweni yakho. Uziyofikelela kuye ubambane naye. Yoyisa, yoyisa, gqobozela, gqobozela uyobambana naye. Zinkulu zikaThixo, gqobozela kwizinto uyofikelela kulaa level okuyo. Gqobozela. Funa selokufumana umoya. Lentliziyo unayo yilande namhlanje. Gqobozela, gqobozela kwizipresa, gqobozela. Haleluya. Sikhumbula izenzo zakho. Sikhumbula izenzo. Sikhumbula izenzo. Hayibo. Sikhumbula izenzo zakho. Apha amadoda notata. Amadoda otata. Akhumbula izenzo. Yathi into yakho. Yathi into yakho. Yathi into yakho. Wengcwele Baba. Bagcwalise. Wengcwele Baba. Bagcwalise. Funda umsebenzi wezothandaza zibulele. Funda umsebenzi wezothandaza zibulele. Thank you. Thank you. Baba siyabulele egameni lenkosi Yesu. Moya oyingcwele wamazwi akho. Thixo wethu onamandla aselephethwe le ndawo. Hey Baba, ame Thixo onamandla. Baba ntshule Nkulunkulu wethu onamandla. Sibuyisele kuyona mvuselelo. Sibuyisele emandleni okugijima. Kalihlabathi njena. Nasisizwe sinjena. Songezelela amandla. Akuphilela wena. Selabantu bengekho. Selabazalwane bengekho. Senandingedwa. Kodwa mayisuke le nto. Ndingenamandla. Amandla obukhulu bakho. Oh, Thixo wethu onamandla. Ngabuyisela wena lawana. Ngabuyisela lawana. Sasibuya sizindawo. Asoniwe nguSathana. Ayibamandla wakho. Wayehlala sendithethwa. Ngale lenkosi Yesu. Wasana imibono yakho. Akuthi khathathe nayo. Haleluya. Egama likaYesu. Egama likaYesu. The name of Jesus. In the mighty name of Jesus. All strength and weapon. All strength and Jehovah. Let the Nkosi Yesu. In the name of Jesus. Qhubeka thandaza. Iliyakho ayikulambela mayikufuna. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. In the name of Jesus, I Thank you, speak life. Jesus. I speak life. In the name of Jesus, I speak for life over the soul. In the mighty wonderful name of Jesus. Ubomi obuphila in the name of Jesus. Hallelujah. Ndidinga wena. Ndidinga wena. Wena. Vala amehlo. Thank you, Jesus. Impilo yakho ayilandelele Thank you, Jesus. Before sivale. Oh, thank you, Jesus. Vala amehlo wakho. Kunabantu besifike ndihlala ubabiza. Ndifuna ngexesha sivala amehlo. Wena othandaza ungayeki. Uyabona xa kuthethwa ngomoyingcwele, abantu babona izenzo zabo eziyobanga bangangeni ezulwini. Uma kukhona abantu apha abathi Nkosi ndalimala, andisasindiswanga, Yesu phinda uxolele izono. Ngoba inkonzo ibona ndi-right, kodwa ndaphulukana noYesu. Ngoba abanye baphathizwa ngoku ikhona into engayivila kuhle. Yesu xolele izono zami, ndalimala. Ndidinga wena Yesu, uphinde uxolele izono. Ubekhobethela kwizandla phezulu, athi mandibuyele endaweni yokuba inkosi kusiyekapa. Ndiyayazi uyakhonza, ndiyakwazi ukhamba enkonzweni, kodwa walimala, zabetha izinto, zahlubula ingubo yobungcwele. Ngexesha kuthethwa ngobungcwele, wena unesazelo soba kunento ezibethileyo. Phakamisa iingalo zakho, ndicela kuphakamise isandla usondela lapha ngaphambili before ndehle ndikunike nabo Yesu. Khawuleza, sesiyafana. Thank you, Jesus. Baleka, siyathandaza. Ndalimala, ndithi kubuyise namhlanje. Thank you, Jesus. Sicela umfundisi Thomas.